Eliomar, mi kier pa bo sa ku nos di gobièrnu di Boneiru i mi persona komo gezaghebber ta kere ku esaki ta un akto di hopi kurashi i e ta algu ku realmente mester wòrdu menshoná, mester wòrdu rekonosí i mester mustra tambe apresio i pa e motibu ei nos a invitá bo persona huntu ku bo mama pa pasa serka mi pa nos por a duna bo un plakat. Aki te para riba e ta bisa, Gobierno di Boneiru ta otorgá e plaka di mérito aki na Eliomar Josephia komo muestra di apresio pa e akto heroiko i balente pa e echo di a salba un mucha chikí ku a kai den un pisina. Sí, na Hillside tabata tin un suseso, anto ku mi a yami tabata tin ku salba bida di un mucha muhé chikitu. Nos tabata sintá ta kome, mi a ripará ku falta un hende. Despues mi ruman chikitu a bin kore bin bisa ami ku mi mama ku e yu a drif riba awa. Mesora mi a lanta anto bai bai wak na e pool parti patras, mi a mira e yu, mi mama a grita mi, Bula! Ya, mi n pensa nada mas, anto m'a bula. Bula sali ke yuda mi man, dun'é un pòmp na su pechu, lag'é saka awa. Despues ta tin un señora ku ta dòkter, el a bin tuma e yu seka mi, anto despues nan a sigui atendé kuné, mi a sali bai seka nan bai yuda nan. Despues ambulans a yega anto nan a bai ke yu. Eliomar a demostrá di ta un hóben ku tin próhimo na pecho i ku alabes bo ta un ehèmpel pa hubentut aki na Boneiru. Firmá pa Gobièrnu di Entidat Públiko di Boneiru i duná na bo persona dor di Gezaghebber. Firmá. Masha masha danki. Sí. I mi ta kere ta nos ta papia den nòmber di e chikito i su famia. E señora mama tambe, masha masha danki. Danki pa educa mucha cu tanto curashi asina. E mucha chikitu ta sigui cana bon. E mesun anochi mi bai wak na hospital, e tabata bon, anto te ainda e a bon. Sin niun problema. Waar heb je geleerd om te reanimeren? Mi wela a siña mi y tambe na Junior Ranger cu Stinapa. Nan a siña mi den un par di curso cu nos a bay enanan di dive.